Open male, airplane, come down here, please, so we can check you in. Hey, gentlemen, I'm gonna line you up. I'm gonna line you up on the tape here, kinda like we did triple jump, so we have the floor clear to be able to do the airplane. First, we have Ethan. Come see Jimmy. See Jimmy. Tassa takuneqarsinnaavoq massakkut airplanernissaminnut tulleriiaatillit atiit taagerneqarput. Have the audience joining us. We're gonna do the airplane open male. They get one chance to go as far as they possibly can. Yep, we're gonna go around the mobile track. If you're just joining us, this is our last event for this evening, which is open male airplane, and you only have one attempt. We go around the oval, around the tape here, and they have only one chance. You'll see DC-3s, you'll see Twin Otters. Nå, usi aamma allannguutini ilagivaat tigummiartut ingerlarujoorneranni saniatigut sekundilersarneqassagamik. I'm gonna line you up here on the blue line. Tassa massakkunngooq airplanerneq timmisartuusaarnermi takuneqqusaatissanngillat, piffissamik sivisuneqqusaatissapput. Taava arlaannaatigulluunniit naqqiissuteqarnavianngillat imaatsit, qanormaa ateqarpat, dommerit. Taava sungiusaasoq imaluunniit arlaat iluarseqqusassaqarpata ingerlaannaq oqartariaqassapput dommeriminngaanniit unititaannginnermik. Tassa misiliiginnartartut amerlasarput, qangattanngitsoortartut, kisianni nunanni assigiinngitsunni qangattartartut amerlasuuppunngooq ilaasut. Kalaallit Nunaanninngaanniit Tito Ville. Kivinneqarnissaminut piareerpoq. Taanna missingersorpaa qanoq peqitsigisinnaanerlugit ikkussinni. Are you gonna go and try to take pictures of James Bond? Yeah. Taava Tito Ville aamma qangattallaqqittorujussuuvoq, timini aqullaqqittorujussuuvoq uani airplanemi timmisartuusaarnermi. Pissanganarpoq qanoq sivisutigisumik angalarujuussanersoq, sumullu missanersoq. Tassa aamma taanna eqqarsartaatimut sakkortoorujussuusinnaavoq timit tamarmik sukatsissaagamik qerattaqqissaarluni. Tassa aajuna pallorpoq. Taava dommerit kivitsilerpata aatsaat Titup timini sukakkunik kivinneqarumaarpoq. Qangattarpoq. Tusaaneqarsinnaavoq isiginnaartuninngaanniit illersorneqarneq. Qasuli. Aamma. Sajuttuinnaq aajuna timaa akersuup. Suli. Qasuli. Suli, suli. Ai. Kusanaq. Paasinngitsoorpara suna ammukassitsigineraa. Killitsisimasorujussuuvoq aakkanna. Tassa airplane-imi inatsisit allanngulaarnikuupput meteriuinnarlutik ukioq mannaminngaanniit sekundit imaluunniit minutsit atorneqartarnikuupput. Qujanaq. Una Albertaminngaanniit. Ilaala eqqoriaaginnarpoq eqqaamannginnak iluamik Albertaminngaanneernersoq. Our first athlete was Ethan from Alberta. We just had the first Kitu from Greenland. Just going down was Ellen from Alberta. Up now, James from Northwest Territories. Qanoq qalippalikkaluarnerpoq. Kusanaq. Ai, kusanaruttortoq. Massakkut qangattarneqalersoq Ruslandiminngaanniit, Jamaliminngaanniit. Kingullerminngooq taanna etsinngorpoq. Massakkut pissanganarpoq qanoq sivisutigisumik angalassanersoq, qangatassanersoq. Kusanaq. Naamik, kiinaa iluamik assoroorpasorujussuanngilaq massakkut killiffinnik tikillugu. Assorooriartuaalerpoq. Kasuli. Sajulerpoq. Taava eqqaamassavarsi takuneqqusaatinnillu massakkut sekundinik amerlaneqqusaapput. Takussanngoq. Naa. Ingerlaarneq kusanartorujussuuvoq. Andrew Bell, Nunavut. Aja. Ala. Tassa takuneqarsinnaavoq imminut kiveriaasa inummiit inummut assigiinneq ajorput. Taava tunngaviit aamma assigiinneq ajorput sooq aqqartinneqarnersut. Ilai nului qummooqqavallaarlutik imaluunniit timaannaqqaniippallaarluni imaluunniit talii peqingavallaarlutik 45 grader sinnerlugu peqingasimappata. Quebec Nunavik. Massakkut sekundilersuarnermik ingerlasarnerat inernerit tatiginarnerisimasut ingerlalerput uanga isumaq malillugu pissutigalugu takuneqqusaanermi paarsisut apeqqutaallutik qasunersut imaluunniit maluginngisaminnik illersuisoorsimanersut. Aa. Ai. Taamaasillutik sukkanerullutik imaluunniit kigaatinerullutik ingerlasinnaagamik. Taava taanna sekundi qangattarnerminngaanniit tooraanni ammukaqqusinermut ingerlaannaq tooraanni sekundi sukkassisaa allanngorneq ajorami tatiginassisaa annertuneruvoq. Aamma Nunavik. Taava imaatissaasooq massakkut sekundi atorneqartoq 2016-imi rekordi siullerpaasissaassooq nummer etsinngortuni. Tassa oqareernittut eqqarsaatit pingaaruteqartorujussuupput tassani. Timit piareeqqasut misigippat aatsaat qangattarnissaq kusanaq. Tamaat siaangaqqissaarluni ingerlaarujoorpoq. Tassa takusinnaassavarsi saavani dommerit isiginnaartoq. Allannguallannerit tamarmik naqqinngiivillugit ingerlaammat ammukaqqusarpai. Ila oqarlukkaluttuinnarpunga aasiit. Imarnalinnaq arfineq-sisamanut unnukkut taamatut oqarluttarneq aallartittarsimavoq. Ana. Nick Hansen. Takissutsimi unammisarallarmata. Angutinut Maccabi Nattooq NWT-minngaanniit 1986-imi rekordiliarsimavaa 48 meteri 98 centimeterit. Maanna eqaarsaartarfik ineqartigisoq, ulikkaaqatigisoq, qangattarnialernermit nipaqanngingajavittarpoq. Qangattarnermit nippattarlutik assut. Kusanaq. Kakkaak suli. Kiinaa aamma ingasanngilaq, assororpasippallaanngilaq. Timaa aamma sajunngilaq suli. Kakkaak nuliiqquttariartoq. Ai. Tassa ingerlaannaq qullartinnaveersaarlugit aajuku pallungateqqaartarpaat assoroornikuunermik. Good job, Nick! Tassa ullumikkut unammisitaasut medaljennassutissat aqagu ullaakkut arfineq-sisamat qeqqa. Ullueqqata qeqqa tunniunneqassapput. Taava ullueqqaninngaanniit one foot high kick inersimasuni ingerlanneqassalluni. Taava naammasseriarpata knuckle hop puisiisaarnermi angutit unammissapput. Massakkut Alaskaminngaanniit. Kusanaq. Kusanaq. Suli timaa tamaat qeratavoq. Tali suli peqinganngillat. Nikinganngillat suli timaat portussusai. Tali peqipput, ingasanngillat kisianni suli. Kusanaq. Ai. Aana tukkami apereqqalleqqanerup ilisimasuni sooruna ammoorneqartuni. Soorlumi timaa equngalerneraraat asikia. NWT-minngaanniit massakkut. Aallartannginnermi suli kaammattuillutik aallartereertarput isiginnaartut. Taava takuneqarsinnaavoq Ajuusaartoq qangattarnikoq ataasiaannarluni periarfissaqarami paasinarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq dommarinut assammilluni qujavoq. Timersortortorpalaarnermik takutitsilluni. Aamma NWT-minngaanniit. Qangattarpoq. Timaaq qullasittorujussuuvoq. Allaat avammut isiginnaarujoorpoq. Tassani takusinnaanngilaq taliit peqingatiginersut. Siullermik aallartippoq. Ei. Tassa taliisa peqingassisai apeqqusinnarsigamik. Alaskaminngaanniit. Ai. Qangattalaaginnarluni aajuna arnaqartitaava. Bent Jakobsen. Tassa tusaasinnaassavarsi tapersersortitut ulikkaarpoq. Eqqarsaqqissaarpoq tassa massakkut. Ai, illersueqqapput. Tassani qangattarnialernermi minutsinik aalajangersimasunik periarfissiineq ajorput, nammineq tassa piffissaq aterusutartik atortarpaat. Qangattarpoq. Kusanaq. Suli. Tassa suli ingerlaarpoq. Tassa suli ingerlaarpoq. Tamarmik misissorpaat ajoquteqannginnersoq. Ajunngitsoq suli. Suli ingerlaarpoq. Suli sajulinngilaq. Ai. Aamma Ittukusuk tullinnguuppoq. Ittukusuk Heilmann. Tassa aatsaat takusinnaavarput apereqqammerpaaq imminnut timitalerlugu aperalugu ima peqitsigisinnaanersoq missingersorlugu. Qangattarpoq. Kusanaq. Saniani takusinnaavarput sungiusaqataalu siunnersuisaqattaarput. Iluarsisassaqassappat. Aanassorutorujussuuvoq. Kisianni suli ai. Yukoniminngaanniit. Kusanaq. Assoroortorujussuuvoq, kisianni kusanartorujussuarmik timaa inissisimavoq. Ai. Nunavik. Tassa taamaattarput ilarsui qangattaraluaannarlutik ingerlaannaq ammukaqqusaallutik. Timittaasumik timinnut kingannut misiliitserujussuuvoq sakkortoorujussuaq. Tassa nukiit timimiitit tamakku kingajaqqissaarlugit sukanneqartarami. Tassani aqqaamannginnissaq anersaarternissaq aqussinnaallugu timip nukitai sorliit iluarsisassaannersut sorliillu sukassanersut. Tassa taakku sukangasut sukangaanavitsissaagamik assoroornerpaaffik tikillugu. Tassa timaa naqqaniinerigami taliininngaanniit isigaaninngaanniillu. Yukon. Goldenimik soorlu taagerpallakkaat. Aallarpoq nuluit qullasinnermik ingerlaannaq ammukartitaavoq. Tassa ineqartarpoq tamakkununnga airplanemut pikkorissorujussuarnik. Aamma soorunami ilaqartarput aatsaat misiliillutit qangattariaraluartut, tassami paasillugulu qanoq sakkortutiginersoq taanna qangataniarneq. Was he the last one? Was he the last one who got extended? Yeah, yeah. Was that the Greenland? Yeah, yeah. Ala. Tony Fisker Kalaallit Nunaanninngaanniit. Siannaartut kaammattuipput. Qamattarpoq. Assoroortorujussuaana. Sukataarpoq. Avalunni. Tony aatsaat takuartaam takitigisumik airplane-ertoq. Takusarnaartuninngaanniit tusaaneqarsinnaavoq Arctic Sport iluani ilisimaneqarlualereersimasut kikkuunersut. Jamaliminngaanniit, Ruslandiminngaanniit. Ila soorlu isiginnaartut piukkuppalukkaat. Isiginnaartut kaammattuullutik aallartereerput. Kusanaq. Taliini peqippallaarsimagamigit. Takuneqarsinnaagaluarpoq sivisuttajaamik ingerlasinnaagaluartoq. Tassa airplane-it angutini naammassineqarput. Eqqaaqqissavara siullerpaamik. Siullerpaamik sekundilersuutit atorlugu unamminerit ingerlanneqarmata sivisuneqqusaallutik takuneqqusaannatik. Because I was falling, and I went like that, and they called it. And ladies and gentlemen, thanks for coming to the third day of Arctic Sports. It's been a long, full day. That concludes our events for today. Tomorrow we'll be starting with our coaches officials meeting at 10 a.m. Medals presentation for today's events will be from 10:30 to 11. We'll be starting the open male, open female, 1 foot high kick at 11 o'clock and finish with our open male knuckle hop at 2:30. Tassa ullumikkutut takinaalaarparput, tassa pilersaarutaanikuugaluarpoq performance naammassinissaq. Taava kisianni aqagu tassa ullut kingulliit unammisaqattaarnissamut ullaakkut tassa sungiusaasuupput naapissapput. Taamaasinnarlugit, Aqqut Qeqqaninngaanniit medaljianik agguaasorissoq ullumi angusaaneqartuni. Taava isikkanerninngaanniit tassa aqqanerninngaanniit one foot high kick aallartinneqassooq angutit inersimasut arnallu inersimasut. Taava pingasoqeqqa knuckle hop aallartinneqassooq angutit inersimasut kisimik taanna perusigisarpaat. Aqagu piussaq. Coaches, just a reminder, I am verifying that we are having our technical package meeting, which will be scheduled in the library. So please hang out. I'm verifying that we're having our technical package meeting in the library. Let me confirm that, please. Another quick reminder to athletes, please put all the garbage in the garbage, please. There's only three volunteers tonight. Ikajortiagiillusi aktakooktarimmoorigit and the water bottles in the recycle bin. Qujannamiik, everyone pitch in, so welcome here to a nice clean gym tomorrow. Ilimagisamitta ulloq takinaarnerulaarparput, tassa oqareernittut nalunartumik piffissaq taanna ingerlasinnaasarami inuit pinnguaataanni minutsilersornerit, perialernerit assigiinngitsut peqqutaallutik taamaattaramik. Kisianni qujanarujussuaq ullumi isiginnaarassi, aqagu aamma aallakaatitseqqikkumaarpugut, aqagu unammineq ulloq kingulleq Arctic Sportimi. Tassa oqareerneratut inersimasut siulliullutik arnat angutillu one foot-eqqaassapput aqqanerninngaanniit, taamaaseriarluta knuckle hop-i angutini naggataarutaasumik unammissutigineqassalluni. Bodil Mikaelsenimik ateqarpunga, ulluinnarni puuti, qujanarujussuaq isiginnaarassi, neriuppunga aamma aqagu isiginnaaqqikkumaartusi. Qujanaq.